mis siin siis nagu tegelikult tehtud on ? Tegelikult ega midagi väga keerulist ei ole tehtud. Samale linale paar patja juurde visatud, lilled juurde, et tekike peale ja kohe tundub ju palju kubasem või et juba piltide pealt tekitab nagu seda tunnet, et oh, nii mõnus magamistuba. Ja et kui sa siis lähed kohale, see näeb ka täpselt samasugune välja nagu pildi pealt, siis juba on nagu see hea emotsioon tekinud.